Mnyamata yemwe ali pa chithunzipa dzina lake ndi Fatsani Zakaria, ndipo mnyamata ameneyu apadakali pano ali m'manja mwa polisi kumeneku ku Ndilande kamba kunena kuti akumuganizira kuti iyeyu wakhala akugulisira anthu nyama ya galu malo omwera mowa. Ndipo nkhani yonse ndi yakuti apolisi ya ku Ndilande amanga bambo wa zaka 30 yemwe dzina lake ndi Fatsani Zakaria kamba kumuganizira kuti amawotcha ndi kumagulisa nyama ya galu malo omwera mowa. Ndipo mneneri wa polisi ku Ndilande amulimbika Chibisa wati galu anafa khomo lina, ndipo mkuluyi anauza mwini galuyo ndikuti akawatayira, koma anatenga galuyi kukasenda kuti akagulise, ndipo anthu ena atamufunsa anayamba kuthawa. Ndipo m'malo mwake izi zinakwiyisa anthu okhala ku Ndilande omwe amafuna kupha mkuluyi atadzindikira kuti ndi yemwe wakhala akuwagulitsa nyama yootcha, ndipo zinatengera achitetezo amudzi kumupulumutsa nkukamusiya ku polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Nkhani yokhuza mkulu ameneyi yemwe wakhala akuchita khalidwe lake logulitsa nyama malo omwera mowa, amene amaotcha nyamayo pa chiwaya anthu nkumakabaya, koma mwadzidzidzi ndi mwatsoka kupezeka kuti tsiku lina anthu nkuzindikira kuti nyama imene akhala akudyesedwa kwa nthawi yayitali mkuluyi amagwiritsa ntchito galu osati amaoda kapena kugula nyama iliyonse yomwe ndi yodyedwa monga mbuzi, nyama ya ng'ombe ndi momwenso ena amakonda kuotcha nyama ya nkhumba. Koma atadzindikira kunena kuti mkuluyi amaodyesa nyama ya galu pang'onong'ono ndithu moyo wake akadamuchoseranso, chifukwa chonena kuti anthuwa adakwiya naye ndi kuyamba kumumenya, ndipo cholinga chawo chinali chofuna kumupha, koma kupanda anthu ena amene ndi achitetezo cha m'mudzi adamupulumutsa mkuluyi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mkuluyi wakhala akudyesa anzake nyama yomwe ndi yosaloledwa, nyama yomwe anthu sangadye nkomwe atadzindikira komwe iye atengedwa, koma iye wakhala akugwiritsa ntchito njira zake zina pobisa nyamayi, ndipo anthu ochuluka samazindikira mu nthawi yomwe akhala akulandira komanso kudya nyamayi. Pofikira pamene tikufotokoza kuti neba wa nyumba yomwe iye amakhala galu wake anafa, malo mwake iye adawawuza kuti akawatayira galuyo, koma ndi pamene anthu amamupeza akusamalira galuyo kuonesa kuti ndi nyama imene iye amakhala akuwadyesa, pamene amawotcha nyamayo pafupi ndi malo omwera mowa omwe iye amapezekera ndi kumawotchera anthuwa. Zidakwa zosiyanasiyana zakhala zikushauwa komanso kuziziritsa komanso kuchotsa dalazi pa nyama imene yazindikiridwa mochedwa kuti idali ya agalu. Ndapuma mooneka kuti ndazingwa ndi nkhani kamba kunena kuti ngakhale ine nditadzindikira kuti mwina mu nthawi yonse ndakhala ndikudyesedwa nyama imene si nyama yomwe ndimayembekezera kuti ingakhale, ndingafune nditasanza nyama yonse, koma zosathekanso. Kwa nthawi yayitali anthu akhala akushauwa nyama imeneyi, ndipo padakali pano apolisi amugwira mkuluyi ndipo akumusunga kumeneku ku Ndilande polisi mu mzinda wa Blantyre. So nkhani ndiyonena kuti tifunse kuti kodi pamenepa kuti mchitidwe umene wa anthu tithane nawo, komanso tizikwanisa kuzindikira kunena kuti nyama imene tikudyesedwa ndi yeniyeni tichite motani. Vuto lake ndilonena kuti malo omwera mowa anthu sakonda kukhala serious pa zochitika zambiri, chifukwa nthawi zambiri zochitika izinso zimachitika madzulo, ndipo mu nthawi imene anthu aledzera sakwanisa kulingalira bwinobwino kapena kusiyanisa kuti zinthu zimene zikuchitikazi chingakhale china chake chimene sichoyenera. Mwachitsanzo nyama imene imadyedwayi popeza inafe sitinadyepo sitikudziwa kuti imamveka bwanji, komano mwina nkutheka ingathe kusiyanako ndi mmene imamvekera nyama ya mbuzi, mmene imamvekera nyama ya ng'ombe, koma chifukwa chakuledzera mwina kusiyanisa uko kunali kovuta kuti anthu adzindikire kuti nyama imene akudya si nyama imene iwo akuganizira kuti akudya. Ndipo mwinanso mkulu amene akafunsidwa kuti lero wabweretsa nyama yanji, nkutheka mawanamiza anzakewo kuti padakali pano tili ndi nyama iyi ya mbuzi kapena tili ndi nyama iyi ya ng'ombe, koma mwachisoni
kudzindikira kuti nyama imene timadya si imene nthawi zonse timaganizira kuti tikudya. Komanso mukaonesesa ndi chipongwe komanso kusowa kwa umunthu kwa yemwe wakhala akugulitsa nyamayi. Ngakhale tinganene kuti mwina anali njira yake yopezera ndalama, koma ngati idali njira yopezera ndalama, ndi chifukwa chani sadafune kupezera ndalama mu njira yabwino ndi kumatenga agalu nkumadyesa anzake? Kodi iyeyonso galuyo amadya? Kapena idali njira yochitira chipongwe anzake kuti azikawadyesa nyama imene ndi yosayenera, powawotchera nkumawapusitsa kuti mwina ndi nyama ya mbuzi kapena iya ng'ombe? Mkulu ameneyi monga takamba kale dzina lake ndi Fatsani Zakaria. Kumangidwa kwa mkulu ameneyi kungathe kukhala wake up call kunena kuti maderanso ena osiyanasiyana amene anthu amasonkhana ndi kumalandira chakumwa chaukali angatheno kukhalano ndi chithunzithunzi komanso kufuna kudziwa ngati nyama imene akudyesedwa ili yoyenera kapena ayi. Chifukwa amene zateremu zadzutsa anthu ena amene mwina adali kutulo maka amene samakhala ndi chidwi pofuna kuona zimene amalandira ndi kuyika mthupi mwawo. Thupi la aliyense munthu amayenera aziliyang'anira yekha, ndiponso zoyenera kulowa kapena kutuluka amayenera kumazichita control ndi mwini. Kodi pamenepa tinene kuti anthu momwe azindikiramo kuti anthu ena amawadyesa agalu, kodi ena akhalanso ndi chidwi chomafuna kudziwa nyama yomwe akulandira? Kudali kuyenera kunena kuti pamene tikudya chilichonse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizikwanisa kumadzilesa pena komanso kumakhala ndi kafukufuku wabwino kudzindikira chimene tikulandiracho ngati nchoyenera kapena nchosayenera. Chifukwa mmene zateremo ndiye kuti anthu ochuluka adyesedwa nyama imene samayenera kudya kwa nthawi yayitali, chifukwa zikuoneka kuti mkuluyi sadayambe tsiku limeneli. Zimenezi zidayambika kalekale ndipo zikuoneka kuti adafika anthu pomuzolowera kuti iyeyo amawawotchera nyama madzulo uliwonse pamalo amene omwera mowa, ndipo kufikira pomweno zazindikirika ndiye kuti nthawi yayitali imene anthu akhala kusangalala komanso kumwerera pamalo amenewa akhalanso akulandira nyama ya galu kwa nthawi yochuluka ndithu. So likhale chenjezo komanso phunziro kwa ena amene sitidadziwe kuti nyama imene timadya ija ndi chani. Tizikhala ndi chidwi pa zomwe timalandira ku thupi lathu, ndi kuti thupi lathu tililole kulandira zabwino zokhazokha osati chilichonse chimene chabwera pa msewu ndi kumangodya nawo. Ena amati chagwa mbali ndi ndiwo, koma mfundo izi ndi zachibwana chifukwa zimapangisa kudya nazo zinthu zosayenera nkomwe. So thupi lathu timayenera eni ife tiziliyang'anira ndi kulondoloza zomwe zimayenera thupi lathu lizilandire, zimene zingathe kukhalanso zabwino zosabweretsa ma effect komanso mavuto ena ku moyo wathu wa siku ndi siku. Chifukwa kunena kuti anthu azingokhala opanda chidwi nditi adya nazonso zinthu zina mwinanso zochotsa moyo nkumene. Komano chifukwa chakugwidwa kwa mkulu amene monga takamba kale ndi wake up call kwa anthu ena, ndipo ndikhulupirira kuti anthu ena atengerapo phunziro ndipo ayamba kutsatira komanso kumaona kuti nyama imene tikulandirayi ndi nyama yanji, nanga chakudya ichi ndi chakudya chanji, kuti muzonse zimene nzosayenera azikwanisa kuzichita control komanso kuzilesa ku zinthuzo. So ndimafuna nditamva maganizo anu kudzera mu comment section pa nkhani imene takupatsirani kunena kuti kundilande mkulu ina wakhala akudyesa anthu nyama ya galu. Kodi inu mukutipo chani? Kodi kudera kwanu alipo wina wake yemwe amakukayikitsani? Tamufufuzeni ameneyo mudziwe kumene nyama amayitenga. Kodi nyamayo yomwe amaperekayo ndi nyamadi ya mbuzi kapena ya ng'ombe kapena ndi ya galu nkumene imene anzathu kumene kukundilande akhala akuishauwa kwa nthawi yayitali? Mukamupeza munenezeni ku polisi, chifukwa ndi khalidwe loyipa limenelo safunira anzake zabwino. Kotero ameneyo kammangalireni ndi kuti khalidwe limenelo litheretu, chifukwa timayenera tizikondana ngati tonse amodzi, kunena kuti tizipasana zinthu zimene nzoyenera kuthupira anzathu osati kumangopereka chilichonse chifukwa tikusaka ndalama. So through comment section ndi momwe tingadziwire komanso kumva maganizo anu ngati kwanuko alikonso monga ameneyi yemwe nayenso akufunikira unyolo kuti alekeretu khalidwe lake. Mu video ya mutsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like,
komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa mavideos amene timakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.